Sali und willkommen zurück da bei Way Out. Mein Kollege da ist gerade noch den Stream am Starten, das heißt, nachher gibt's gerade nochmal ein Intro. Und Wie immer. Ja, Das muss so sowieso, sein. Sowieso. Ich starte da schon mal das Online-Spiel ha. Und ich bin auch schon da. Willkommen zurück, Leute. Wir wünschen euch viel Spaß beim Stream. Bin noch ein bisschen kaputt, bin noch recht erkältet. Aber ja, ist Samstag, ja. Schöne Sonne Also, draussen. und man Was muss macht dazu man am sagen, besten? bist auch noch nicht wirklich lang wach, so. Also. Nein, ja nicht. Aber man muss sagen, draussen ist eine schöne Sonne, perfektes Wetter zum Gehen. Ja. Warten, bis der Homo uns einladet und dann geht's weiter. Fotze, habe ich dich schon eingeladen? Ja, ist schon gekommen. Einmal wechseln. Wunderbar. Radierung, Fixschnitzel. Wunderlich bar. So, Oh. bist du da? Ja, löschen. Bist du da? Wir löschen im Feuerzeug. Sehr, sehr gut. Spiel starten. Starten. Warum auch immer noch auswählen, aber siehst, ich habe extra gestresst, ich habe nicht einmal meinen Tee fertig getrunken. Ja, ich hör's. Das ist ja voll flott von dir. Finde ich super. Eben, gell. Also, Aber so ich bin soziale da auch noch Leute, mein Wässerli am Trinken. Also. Ja, jetzt willst du sagen, dass du gesund lebst, hä? Ich trinke keine Zucker, nicht so wie du. Hä? Naja. Also, wo sind wir gestern gesehen? Ah ja, genau. Gajol finden! Nein, das machen wir nicht nochmal. Carol finden. Hoi du, weißt du, wo Gajol ist? Weißt du was? Ich frage am Schalter, das ist, glaub, die beste Idee, Sally. Good evening, sir. How can I help you? Meine Frau hat gerade entbunden. Oder? Hat sie doch. Oder nicht? Weiß sie I need nicht. to see my wife, please. Sie ist auf jeden Okay, Fall do you know which kurz ward she's davor in? gewesen. She just had a baby. Oh, congrats. Take the elevator right there to the top floor. Then just follow the signs. All right. Okay, heide, ciao. Come on, Vincent, let's go. Ja, Ja. mach mal vorwärts, ey. Ich bin da schon stundenlang am Warten. Hey, ganz ruhig, ich komme ja. Kein Stress. Es geht ja um mein Kind. Hetz mich nicht, das habe ich doch jetzt gerade gesagt. Fick dich! Come on, Vincent, let's go. Ist ja gut, Alter, noch einmal und ich hau dir auf die Schnauze, Mann. Wait. Oh. Ja gut, dann hau ich halt ihm auf die Schnauze. Hast Glück gehabt. You guys seem familiar. Have I seen you before? Nah, I don't think so. Okay. Whatever. Der ist echt aggressiv, Mann. But your faces are so familiar. I'm sure I've seen you Schön für dich. Somewhere. Hey, Yeah? Gute Nacht. See? Problem solved. You need help, man. What? Just don't like taking risks. That's all. So, you excited to see your baby? I'm more nervous. Understandable. I was nervous too, but don't worry. You'll be fine. Thank you. Ah, How hard can this be? Yeah, I'm really good at this. Yeah. Easier than I thought. Oh shit. Whee! Oh. Nein! Ficke. Ich bin's nicht Hey, ich gewesen. hab gewonnen. So, Kann ich dich what's happening abschupfen? here? The bulb's blown out. It's the third time this week. Problem with the wiring? Musst du schlagen? No, the wiring's fine. I think it's a ghost. What? Ah, don't listen. Bla bla bla. Da ist Herzli. Excuse me. This is the maternity ward, right? Yes, it's over here. Are you the father? No, I'm not, but my buddy is. I'll get him. Vincent! Here. Vincent da. Oh, rede da. Excuse me, ma'am. Ich Vincent. Hallo, wife just had a öffne baby. Tür. What's the name, please? Carol. Already? Right, just follow me, sir. I love this. Thank you. Hey, Vincent, come check it out. Komm du, gell, ich bin der Fernseher. Ja, Hey, Leo. voll easy. You coming? Hey, Leo. Get Aber over here. schau dir nicht so Lügengeschichten an, komm. Erste Mondlandung, so ein Scheiße. Please, Hat Leo. nie We don't stattgefunden. have Komm. Davor. Sie ist schon kurz davor. Du willst nicht wirklich sie haben. Come on, Leo. Ja, hängst du. Komm, Leo. Komm. Thanks. Bitte. Hey, Carol. You okay? Ist das mein Sohn? Wie I'm geil. fine. Ich nenne ihn aber Hachi. Vincent, what are you doing here? She's my daughter, too. This is, Leo. It's nice to meet you, ma'am. Yeah. Baby girl, huh? I'll leave you guys alone. I'll be waiting outside. Tschüss. Yeah. And, congrats, by the way. Aha. Can I hold her? Mach ich jetzt? Ja. Karaoke singen. Okay. What the? Come on, you piece of shit! Work! Work! Alter, was machst du dort hin, Mann? Landeautomat in Ruhe. Ey, Bro. Ey. Ey. Bro. Ganz ruhig, ganz ruhig. Ich rede jetzt mit meiner Frau. Hey. Ich lande dich mal machen, aber mach keinen Scheiß. Hey, Karten werfen. Hure Werd jetzt nicht emotional, gell? Aber Hachi, mein Bruder. Mein Sohn. She is. Es ist ein Er und er heißt aber Hachi, du Ficker. No. I miss you. Vincent, Und irgendwann kommen wir nochmal einen Sohn über und den nennen wir dann So Winnetouch. I just have to finish this. You have to trust me. Carol, what do you want me to say? I just want you to trust me, okay? Things will be different. You keep saying that, but you're gonna get yourself killed. I can't live with that. I'm not gonna let that happen. I promise. You have to trust me, Carol. You have to. You have to. Shut the fuck up, you slut. Und ich bin immer noch da draussen, Mann. Fertig Karten Versuch werfen. ich schon wieder. Oh, die sind nicht gut. Hast du versaut. Warum hast du ihm auf Fresse gehauen? Ich habe gesagt, andere Weg. Das wäre wahrscheinlich anders auch so gegangen. No! Shit. Mason, we need to get the hell out! There he is! The cops are here! No shooting. We're in the hospital. Okay, let's go. Scheiße gelaufen. Du. Hallo. Grad wollte sagen, aber das Baby nimmst du jetzt wohl nicht mit, oder? Just go. Go. So, Baby als Football benutzen und einfach durchstellen, oder wie? Ja, Jan, ufe! Gute Idee! Ja, renn Remo, renn! Okay, ja, von unten kommen die Bullen, hat's gesehen, hat's gesehen. Renn, du Schlampe! Seh, Kamera. Okay. Ja, Jan, Hure! Du Nutte! Ups. Guck mal, die Tür war zu gewesen. Alter, willst du mit allen irgendwie noch ein bisschen rumfighten, oder was? Mutter! Chill! Bro! Oh shit! Oh. Ich will auch jemanden umbringen auf dem Aussenweg. Get out of the way! Hui! Darf ich dich umbringen? Nein, okay. Freeze! Tschüss. Shit. Hey, is anybody in here? Better show yourself. Murray, you got anything? No, it's all clear. Tja, Glück gehabt. Nee. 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 Niemand sieht dich. Ninja! Open, goddammit! You're under arrest. Open! Hola! Hey, watch it. Hola! Stop him! Oh. Ciao. I need to get up in that See, Frieren. See. Ciao. Hihi, kriechen. Hola. What the fuck? Hey, 2D! Nice, Alter. Ah, wieso der... Alter, ich will auch mal fighten. Das sieht voll witzig aus. Oh, du Nutte. Ja. He's over there! Don't let him get away. Jetzt, Bam Lee. I'll beat every single one of you! Hola! Oh, Bam! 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 Oh, Kitzelanfall! Woo! Alter! Häng jetzt doch mal, Mann, ey. Jesus. Ah. Das ist eine Polizei sein, wo ich richtig fertig komme. Das ist nichts. Damn. Mann, meine ist so ein scheiß lame Homo, Mann. Spring, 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 spring. I don't know. I don't think he's that stupid. Nein, so blöd bin ich nicht. He came through the ventilation? Yeah, looks like it. Come on, let's go. Ah ja! Oh, Babe! Bro, Bro, hilf mir mal! Nein? Komm Ciao. ich mit Auto. Hol's Kebab. Hol ich Kebab. Kebab kommt. Hui. Aua, das ist mir weh tun. Nein. There he is. So, Bulle überfahren, das macht Spaß. Wenn ich wegen deiner Frau extra im Gefängnis lande, dann rast du Allahu Akbar! So. Slow-Mo und so. Oh, bitch! Feuer! Sie fliegen! Schotter, Schotter, klein. Fliegen! Wo ist meine Schotter, klein? Sie fliegen. Sie fliegen. Weißt du, da kommt die Polizei nicht hinterher, No? aber mitten durch den Wald, durch Stock und Stein kommen sie. Super, genau. Scheiß auf den Wald. Wald, pff, fuck off, man. Dort kann nichts Schlimmes passieren. Scheiß auf Bäume, die machen einem schon nichts. Aber hey, ein Jump. Oh, Auto fliegt in die Luft, Alter. Garantiert, der macht Boom. You sure it's a good pilot, right? So ein Feuerball, boom. Kind of sure. Come on, man. Sie fliegen. Don't worry. Emily's a great pilot. She was practically born on a plane. Wart, wart, wart. Ski. Nee. Bruh. Also bis jetzt, ich kenne nur eine berühmte Pilotin da, die Emilia Earhart. Und soviel ich weiß, ist das bei der nicht sehr gut ausgegangen. So, you're a friend, I guess? Yeah. Aber was er gesagt I hear hat, you're ist a good ja eigentlich im Well, I don't know Flugzeug about that, geboren but worden. thanks. Kennt nur Fliegen. Emily. Ja, das ist ja bei der Emilia Earhart da auch so gewesen. Und trotzdem, es hat gemacht, bumm, so ein Feuerball, Junge. Mexico? You gotta be kidding me. That's way too far. Eben, I'm not siehst du, flying geht to schon. Mexico. Ja, eben, was für You ein know I always Pussy, pay Alter. you good. If you want to go to Mexico, you're gonna have to pay me way more than good. We'll pay you double. Just take us there. Double, huh? You good for that, Vince? Yeah. Where are you going? Where do you think? Mexico. Ja, gut, was hätte jetzt die Frage sollen? Mexiko. Hoffe, ich kann mir Fallschirm springen. I'm telling you the truth. I would never say anything. I would never do that. You know that. And I didn't say anything. They tried to get me to say something, but I didn't. Because that's not what I do. You know that. Ich sehe mir Machete dort. Ich denke, das könnte schmerzhaft rauskommen. Let him go. Oh, thank you. Thank you. Oh, God. You're doing the right thing, Harvey. You're good, Harvey. Good man. Thank you so much. Thank you. What are you thinking? We need more men. He's coming. Got it. Oye, Juan. Dime, jefe. Necesitamos más hombres. Ya, dale. ¿Cuántos? Todos. ¿Todos? ¿Pero qué pasa? Todos. No preguntes tanto. Hazlo nomás. Sí, sí, señor. Boom. Boom, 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 bitch. Wo haben wir jetzt die Beste? Mit einer Menge Fantasie. Ja, sieht so aus, als wäre da alles abgebrochen. Der Stream in dem Fall wahrscheinlich auch, hä? Scheiße. Aber wirklich jedes Mal. Hä? Nein? Was Es kann doch nicht sein, der Stream ist noch live. Ernsthaft. Lade mal den Scheiß da, komm. Tatsächlich? Alter, tatsächlich. Der Stream ist noch online. Scheiße. Ein Moment. Schiessen auf die Fresse! Alter, bring it! Ui, was geht? Bin ich wieder da? Bin ich schon da? Bin ich schon da? Willkommen zurück. Alter, ich habe ja gesagt, Internet am Arsch, Brudi. Am Arsch. Gut, dann tue ich da fortsetzen. Jo. Super. Ja, an meine Zuschauer tut mir leid. Ja. Das ist jetzt ein bisschen scheiße gelaufen. Das sind eben meine schönen Internetprobleme. Aber das kennen ihr ja langsam. He? Das ist mir schon angezeigt worden. Anderer Spieler reagiert nicht, oder? Verbindung wird jetzt Ist mir genau das Gleiche ja angezeigt worden, Mann. Ich rufe einmal Remo. Kommt nicht? Okay. Gut, Verbindung bricht jetzt ab. Ja. Probieren wir es nochmal. Ja, sowieso. Ja gut, das Ganze nochmal von vorne. 100 Pro ist das kein guter Pilot. Wir hätten gescheiter einen Mann genommen. Wir werden abstürzen. Also ich würde lieber sie fliegen lassen als dich. Wieso? Bei mir, wenn wir dann so über Mexiko wären. Ey Bro, jetzt musst du landen. Achso, easy. Banzai! How you doing? Good. Hey, Leo. No, fliegen. Nice to meet you. Fliegen! So, you're a friend. Aber lieber fallen ist witziger. See, Banzai! Well, I don't know about that, but thanks. Okay. Emily, does this thing fly? What, does it look like a fucking bike? Of course Yeah. it flies. Where are we going? Mexico. Mexico? Mexico. You gotta be kidding me. That's way too far. See. I'm not flying to Mexico. Und dann, erste, was wir machen, gehen in Bar und bestellen dos Tequila Blanco, Señor. We'll pay you double. Just take us there. Yeah, Cuba Libre. Sí. In Mexico. You good for that, Vince? Yeah. In Mexico. Cuba Libre in Mexico. Where are you Okay. going? Where do you think? Mexico. Sie hat nicht mal einen Arsch. Oh, Mexico. Gut, schauen wir uns das auch nochmal an. Nein, glaubt ihr nicht. Schnauze halten. I did nothing. No, señor. Let him go. Oh, thank you. Señor, I Thank swear. you. Oh, God. I only You're doing did the right fliegen. thing, Harvey. You're Nothing good, else. Harvey. Go fuck yourself. Stupid ass motherfucking cunt! What are you thinking? We need more men. He's coming. Got it. Oye, Juan, dime, jefe, necesitamos más hombres. Ya, dale. ¿Cuántos? Viva Mexico. Todos. Sí, señor. No preguntes tanto, hazlo nomás. No, señor, nichts Kommentar, nur putzen hier. Sehr, sehr Blut putzen hier. Und Weste wieder anziehen. Sehr, sehr. Hey. Here you go. Nehmen. Ja, die habe ich eben die ganze Zeit im Hosensack dabei gehabt, weißt du. Don't even ask. Voll. Eine für dich, eine für mich. Aber bitte nicht das Nasstüchli benutzen, oder? Yeah, I just Nein, als need to fill up. Wichstüchli. Aber Help nur me out. deine. Sure. The gas tank's right over there. Okay, Ja. ja, dann geht's schon. Ja, eh. That's bullshit. Bam! Oh, bös kassiert habe ich. Yeah! Nein! Ficke! Congratulations. Fuck this. You played yourself. Thank you, Vincent. Oh, muss mich vorbereiten. Los! Du kannst gar nichts. Du bist scheiße. Niemand mag dich. Du schaffst das eh nicht. Keine Chance. 10 schaffst du nie. Du Pussy. Elandi. Ja, siehst, sag ich doch. Ich bin noch nicht fertig. Ja, geht mir schon zu lang. Ich mach da ein bisschen Arbeit, ha. Bora, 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 bora. Bora, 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 bora. Der Scheissdreck geht nicht weiter rauf, Mann. Gang rauf! Komm schon! Hobel, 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 mach ich gerne. Mach ich auch zu Hause in dem Bett. Hobel, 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 mach ich gerne. Denn ich bin zu hässlich für Frau, bin so fett. Fuck this. What the fuck? Hobel, schneller, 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 hobel! Ah, gut gehobelt. Wo geht's da hin? Nirgends hin. Kann man den umziehen? Nein, kann man nicht. Ich habe gesehen, man kann dort wieder dort spielen. Ich kann da die Tür aufmachen. Hallo. Kann man das? Ich kann raus. Tschüss. Gehst du raus, gehst du raus, gehst du raus, raus, raus. Oh man, the chopper, man. Ich nehm lieber den. Oh. Oh, was? Ich komm auch. Ja, ich kann wahrscheinlich fliegen. Ich kann nur einsteigen oder aufmachen. God, I love this shit. All right. Let's see. What does this button do? Oh. Whoa. Oops. Oh, okay. Bro. I'm out. All right. I'm out. Wenn jemand fragt, du bist nie dort gewesen. Nein. Hey, Fresse, Mann. Gib mir ein scheiß Buch, Mann. Nein. Das kommt sie niemals über. Oh, da hat's nochmal das Büro. Da hat's Zeitung. Ich lese Zeitung. My own picture in the paper. Kinda Yep, like it. I'm the best. Bullseye. Damn it. Opfer. Hey guys, I Bullseye. Ih, ein schimmeliges Sandwich, Alter, ekelhaft, Mann. Guys, can you please find my logbook? Hast du ihr das Buch schon genommen? Ja. Sicher habe ich das. Du brauchst nichts. The logbook, come on. Ja, ich bring's dir und dann hauen wir ohne ihn ab. Ist das gut? The fuck is this shit? Hast du es gesehen? Let's go. Get in the plane. Meine hat sie in die Hand genommen. Ah, was? Meine hat sie in die Hand genommen und gesagt, what the fuck is this shit? Eklig. So. Alter, ich würde nie einfach so ein schimmeliges Brot dort, wo ist irgend so einem abgefuckten alten Hanger Ja, aber rumsteht, weißt du, anlangen, Mann. er hat's nicht nur in die Hand genommen, er hat's geschnitten. Fein. Wie wär's mit Hangar zumachen? Nein, scheiß drauf, für was? Abschliessen? Vielleicht können wir irgendwelche Nutzenwürmer einfach. Ja, ist das unser Hangar? Sehen wir so aus, als könnten wir uns einen scheiß Hangar leisten? Meine ist schon so nervös. You nervous? No. You? Ja. A little bit. Just enough to keep Ah, me man focused. Merkt es fast nicht im Fall. That's good. Yeah. Alter, mit seiner riesen Nase, Mann. I've been thinking about your situation with your wife. I might have a solution for you. Okay. Pig. You should write her a letter. What? Look, I don't mean to interfere, but I had a similar situation with Linda. So I decided to write her a letter, and it worked. I laid it all out, and she gave me a second chance. I'm just saying that writing a letter really helped. I mean, of course, it's up to you. I mean, I'm just saying that it worked for me, but it doesn't have to. Anyways, look, I'm just saying it was a good thing. Ja. That's all. Schön. You feel Toll. me? Habt deine Fresse und wir hören ein bisschen Musik und geniessen einfach den Flug und. Alter, das Gelaber die ganze Zeit, Mann. Scheiß aufs Baby, Alter. Ist nur so wie ein lebendiger Blumentopf. Oben legst du etwas rein, unten läuft es wieder raus. Und es schreit. Du schreist auch. Ja? Aber ich schreie Wort, wo man verstehen kann. Nicht einfach nur sinnlos umeinander. Okay, das auch amig. Aber du weißt, was ich meine. Okay, see. Fliegen. See, fliegen. Spread your arms and legs to fall slower and maneuver yourself. And don't forget to pull the chute in time. No, fliegen! This one? Yeah, that one. Ich schwöre, ich sterbe, glaube ich, extra, damit ich noch muss springen kann. Ich bin dabei. Hallo! One, two, come on, go! Wichser! Oh shit! Wo tut das? I'm okay. I'm okay. Ich fühle mich gerade wie ein PUBG, ich schwöre. Nur, dass wir da schon bewaffnet aus dem Flugzeug springen, Mann. Scheiß auf Kleine. Vincent! Vincent! When do I pull the cord? Hui! Hui! Er macht's automatisch. Oh. Oh. Ich hab's genau! Alter! Ich bin viel zu weit oben, ich hol dich nie ein, Mann! Ja, bleib dort oben, bleib dort oben. Okay. Scheiße, Leo, grab onto me. Tschö. Fick dich! Ich bleib da hinten. Viel Spaß! Bro! Ich seh dich. Ciao! Oh! Fuck! Das hätte ich jetzt gern gesehen. Was passiert? Ciao! Oh shit! Wait, I can do this. Also soll ich dir das mal holen? Ja. Whee! Whee! Das ist verdammt schnell, Mann! Ja, Bro. Vincent! Fuck this! Oh shit! I can't see Leo. I'm coming. Nicht schon wieder! Scheiß Gefühl, hä? Du Mutterficker! Over here! Help me! Ficke! Alter, wie das aussieht. Afraid of heights. Oh, Bro, Scheiße, Mann. Gonna ask me that now? Why not? Timing's perfect. Just face your fears, Leo. You're crazy. Alter! So you're gonna tell me or should I just let you go? That's not funny, okay? Doch, Mann, das ist scheißwitzig. What? Are you gonna Ich tell me bin or einfach im not? Dschungel landen. Okay, I fell down and I was Easy. fine, happy. Geht, glaub I nicht. wanna know more. Fell down from what? Wette, das Come on, geht. man. Fell down from what? I fell down from a fucking tree and broke my arm. Stop asking questions. That's it? You broke your arm? What do you mean, that's it? I was 8 years old. Did you cry? Okay, I've had enough. You keep asking those stupid questions. Be my guest. Just keep in mind that you'll break a lot more than an arm. I hate you, man. Oh. God damn it. Oh, shit! Ja, was ist? Das hat nicht geklappt. Tja. Ja, nochmal. Vincent! God I'm trying to help you. Ja, Weißt du, gut. vor allem, ich habe keine Kontrolle, nichts, oder? Du musst alles machen. Aber lueg, die Gegend ist eigentlich uhuere schön. Seriously gonna ask me that? Ja. Gehen wir mal auf Mexiko. Timing's perfect. Just face your Mexico. fears, Leo. You're crazy. Ja, also ich wäre wirklich voll dabei. Mexiko ist sicher fett geil. I think it is. So, Karibik, schon gut. Nein, Mexiko. Okay, I fell down when I was young. Ja, ich kenne sogar ein paar Leute in Mexiko. Fell down from what? Oh ja, da kenne ich auch noch ein paar Leute. Das Problem ist nur, ob wir es dann überleben, wenn wir es mit denen hängen. That's it? You broke your arm? Das ist so. That's it. I was 8 years old. Did you cry? Okay, I've had enough. Hast du geweint? You keep asking those stupid questions. Be my guest. Just keep in mind Wette, that you'll wir break fliegen a jetzt lot auf more Fest. than an arm. I hate you, man. No, you don't. Verkacke! Der Scheiß. You got me? Yeah, I got you, Leo. Don't fucking drop me. Just hold on to me, okay? I mean it. Don't drop me. Wie du dich festklammerst, Alter. Wenn du besser durch den Dschungel gegangen und noch so. That was the last time I Aber ich habe listened genau to your gewusst, fucking dass da ideas. irgendetwas Take it passiert. easy. You're still alive, aren't you? I'm just saying, I almost died. Alter, du hast dich an mich geklammert wie so ein Babyäffli an seine Mutter, Mann. You think Harvey still got the diamond? I do. What makes you so sure about that? I don't know, a gut feeling, I guess. And it's not like it's easy to sell something like the Black Arlon. I still don't get how the hell you pulled that off. Well, I'm actually good at what I do. Jo, ich stehe da wieder mal auf die Fresse, ha? Das mache ich noch gern. Come on. So, jetzt gibt es Pfötli. Braver Hund. Get into cover. Está pendejo esta cosa. Oye, ¿quieres un poco? Oh, Pendejo. Danke, das ist eine gute Idee, Brudi. Das ist deine Szene. Moment. Moment, habe ich gesagt. Okay. Ah, Brudi. Okay. Mart, bleib du dort oben. Du Vollidiot! Pendejo! Watch out! More of those assholes are Tot. coming. Es tut mir leid, wenn ich darf ballern, dann will ich ballern, Mann. Ich denke, ich könnte jetzt mal so ein bisschen sneaky sein. Oh fuck, nö, ich habe ja voll falsch gezielt. Wo habe ich hingeschaut gerade? Ich komme nicht auch. That must have been the last one of those The fuck? Was ist da unten gerade passiert? Ich habe mir gerade meine Schrotflinte in die Fresse gehauen. Das ist einfach umgekehrt. Oh, schöne Kiste. Hey, Gabriel, warte. Get over here and help me, will ya? Ja, ich komme ja. Und ich buck mich aber zu deinem Schwengel und schmecke ein bisschen, wie es dort unten schmeckt. Ihhh! Frisch geschwitzt. Ja, das habe ich geschmeckt. Sniper! Ich will. Ich auch will! Ficken! That way. Warte, ich verwitsch das sicher von da. Komm. Mein Sniper. Geht nicht. Ich bin tot. Für was hast du eine schusssichere Weste? Was ist nur Weste? Wenn er mir in die Fresse schießt, kann ich auch nichts machen. Easy. Janne. Janne, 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 Brudi. Janne, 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 Janne. Der verwünscht euch schon nicht. Der ist scheiße. Sag ich doch. We can crawl through there. Leo, come on, get in here. Ih, da hat sicher Spinnen. Ich hasse Spinnen. Spinnen sind eklig, Mann. Sie haben acht Beine, das ist doch unnatürlich, Alter. Wieso haben die acht Beine? Hä? Hätten sechs nicht gelangt? Nein, es müssen acht sein. Du oben, ich Hure unten. scheiß kleine Naturninjas, Mann. Ich hasse die Viecher. Okay, unten ist doch nicht gut. Ja, sieht so aus. Ja, klar. Bam. Bei mir geht die Leiter auch kaputt, weißt du? Ich kann nicht aus der Tür, die Leiter kaputt, geht kaputt. Alles. Weil du bist Opfer. Vincent, cover me. I'll keep you covered from here. Oh, jetzt ein paar Leute, ja. Und daneben, aber richtig hart daneben. Bam. Oh. Und da hat's ein Köpfchen. Nein, ficken, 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 bleib stehen. Bam. Da oben. Genau. Und dass wir dann endlich Missionen, das war lustig, ne? Das bin ich, du Idiot. Ich weiß. More are coming. Aber noch mehr. Wo? Da unten. Oh, Ninja sagst du, ja? In die Fresse geninjat. Schiessen, komm. Top hinter von der Hose, das was am machen. Vincent, cover me. Ich sehe nur der andere wieder auf die Fresse gezeigt. Hey, Hurensohn dort oben, Mann. So. Ah. Schöne Teier geschossen. Der verwünscht. Hol lieber die oben. Ja. Easy. Der Wichser killt mich. Ah, fuck, Alter. Fick dich mal! Dankeschön. Links oben. Ja. That should be all of them. Alles klar. Sefi, weil er Mexico. Alter, wie viele Leute haben wir gerade so umgebracht, Mann? Das ist so wahrscheinlich gerade das halbe Kartell gewesen. Help me out over here. Ja, ich komme ja. Ganz langsam. Ganz ruhig. Ja, ich bin ein alter Mann. Chill. Ha! They think a cut down bridge is going to stop us. What a joke! Hey. Oh. What of you, huh? Ich bin Too versteckt. bad I'm not on vacation. Wow. I didn't know Mexico was this beautiful. Echt nicht? Das habe ich eigentlich angenommen. Vincent, help me Garantiert out. nicht I need help überall, aber an den meisten Orten wahrscheinlich schon. Ist denn. Sehr Fliegen! Hast du gesehen? Ganz viele Fliegen! Also, Remo, nicht ballern. Ruhig. Soll ich da oben warten? Nein, ich muss schon mitkommen. Ich schon zusammen arbeiten, aber ich kenne dich. Ja, aber weißt du so, Rückendeckung Jetzt und kommt so. einer, jetzt kommt einer zu mir. Tot? Hast du das gesehen? Jo. Wirklich? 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 What the fuck ist jetzt passiert? Entschuldigung. Nein, ich bin grad nicht rausgekommen, wieso du. Wieso ich noch lebe? Ja, das bin ich auch nicht rausgekommen. Jalla. Was, aus dieser Entfernung treffe ich keinen. Oh, Alter, das Gewehr ist so. Oh. Schrotflinte ist nicht gerade besser. Ja, du verstehst, was ich meine. Hättest du das lieber tendiert. Over here, Vincent. Ja, schon. Ich wäre wenigstens richtig genau gewesen. Alter, siehst du, ich ballere drauf und es trifft nichts. Vor allem du stehst einfach da so mitten in der Mitte, oder? Aber dich schießt jetzt nicht ab. Ja, doch, schiessen schon auf mich, aber treffen mich nicht. Aber mehrheitlich nicht. Voll. War's das? Das war's. Hallo. Hola. Das ist eine Idee. Over here, Vincent. Help me push this car. Jo. Ich bin. Fliegen? Sie fliegen! Yay! Wir haben Vandalismus begangen. Brute force. Always a winner. Toll, ich habe wieder auf den falschen Bildschirm geschaut. Den ist etwas gelb, haben wir etwas vergessen. Ich sehe einen gelben Punkt. Ich nicht. They have a lock here, and I have a gun. Oh, Waffe weg. Oh, geil! M14. Ich will M14. Gib mir M14. Ich nehme die ganz kleine Waffe. Ich hoffe, die schießt jetzt wirklich genau. Oder ist zumindest einfacher zum Zielen. Aber warum geben wir ihnen unsere Waffe dorthin? Das ist vernichten. Ja, das wird wohl nix. Ja. Wieder rauf. In dem Fall. Okay. Nein. Scheinbar Oder? nicht. The fuck? Ah, jetzt. Da vorne bin ich ja gestanden. Ah, abschießen. So. Aha. Ja. Okay. Eins, Mach. zwei, drei. Oh shit, get down! You piece of shit! You're a dead man! Hat der AK? Hat der AK? Oh, der hat der AK-74. Oh, vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Oh. Cover me! Alter. Cover me! Schieß auf den, was persönlich. Gut, Schüsse. Oh! Ich hab gemeint, ich stehe in ihrem toten Winkel, sorry. Ja, so einfach ist das Spiel jetzt auch wieder nicht. Oder? Okay. Ninja! Ah. Cover me, Sorry. motherfucker. Was überall durch. Hola! Vincent, catch this! On it! Tschüss! Tschüss! Bam. Hallo? Boom, Motherfucker. Ja, daheim am Driften gewesen, oder was? Und das sieht hübsch aus. Leo, get down! I'm on it! Übernehme ich gerade, oder? Ja, würde ich auch meinen. Oh. Headshot. Ja, die ist mir schon lieber. Die, wo ich kann auch. Hätte schnell und effektiv. Was machst du da? Rumstehen? Also nicht du. Der andere da drinnen. Alkohol! Ist das realistisch? Yeah. Gut, der Doppel trifft man nicht. Zu grosser Rückstand. Und zurück mit Noten. Tätsch dich mit meiner Waffe. Oben, Ordnung. Bad. Fuck. Erste Tür gefunden. Zum Stürmen. Hab ich nachgeguckt. Oh, man kann nicht im Pool. Couldn't help myself. Water looked too nice. Das ist ohne Wand da draussen, ich will auch. Dive in the pool now. Makes perfect sense. Ready, Leo? 2, 1. Let's go! You think you can just come into my fucking house? Bro! You think it's that easy to take me out? Ganz ruhig, ey, wir können über alles reden, man, beruhig dich, komm oben runter! Scheiße! Wow. Watch out! Oh fuck. Hell no. Oh. Vamos, acábalos. Vamos, acábalos. Ja, du Luthersson, ich fick dich auseinander! Geile Sicht, geile Sicht, geile Sicht, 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 geile Sicht, geile Sicht, geile Sicht, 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 bin ich da, bin ich da, bin ich da, da, da. Jetzt bist du hure tot. Oh! Wow! Hat hoffentlich Wetter. Bitte sind die Eier am Schmerzen. Danke. Jetzt macht er sich parat. Don't even Ich think habe about auf euch it. gewartet. Slide it over. All right. Pussy, wenigstens einen hättest du noch können mitnehmen. Ich nehme die Pistole. Dich konfrontieren oder du näher? Wer von uns beiden ist hässiger auf ihn? Ich glaube, Mich hat er wollen umbringen lassen. Dich hat er wollen umbringen lassen. Was hat er bei mir gemacht? Jemand bekannt umgebracht. Ich glaube, das ist bei dir schlimmer, ja. Ja. Aber im Knast han doch ich wollen, dass er stirbt, oder? Ja, ich auch. Du auch? Jetzt. So, du Mutterficker. Gib ihm, Brudi, gib ihm. Did you really think you could get away? Did you? Take it easy. You got me. Why'd you do it? Und er hat mich verarscht. Take it easy. Shut up! Hat mich I trusted you, you piece of shit! Why the hell did you do it? Okay, look. I still got it. That's what you're here for, right? The diamond. It's all yours. It's in the safe. Over there. You can take it. Move it. All right. Das ist klar, dass es da innen noch eine Knarre hat. Aber ich glaube, mit dem rechnet die beiden auch. Let him go. Nope. Put the fucking gun down! Put it down now! Stoßen, stoßen. I will shoot him! Nicht so. Bam! Bitch! Alter, seine Fresse sieht aus wie Hackfleisch, Mann. Das ist schön gewesen. Ja, Bro, hat Spaß gemacht. Also springen wir nochmal im Pool. Ich würde schon meinen. More men are coming. We gotta go. Come on. Oh, yeah. Oh! Motorrad, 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 Rad, Rad! Bitte darf man fahren, bitte. Bitte darf man fahren. Oh. Oh. Wird geladen. Wow, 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 wow. Geladen. Au, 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 au. Wow, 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 wow. Hello. Is it me you're looking for? Here they come! Shit! Just keep going! We gotta find Emily! She'll Yes. be this way! Focus on the driving, Mason! Let's do it! Mach ich brumm, mach ich brumm, mach ich brumm, brumm, brumm. They've got a machine gun on the back of that jeep! We should be okay as long as we keep our distance from it. Go faster, Mason! Das ist nicht Burnout Paradise, aber wii! Watch out, Leo! They're gonna run you over! Oh, Werden böse abballern. Alter! Alter, die sind aber böse hinter mir, Mann. Get off the road! Wir auch. Ja, aber du kommst nicht die ganze Zeit Schüsse in den Rücken über. Ich bin jetzt dann tot. What are you doing? They will run you over! Yeah! Wow, Bruck! Watch out, Leo! They're gonna run you over! Alter! Ja, aber du bist doch vor mir, ne? Nein, ich bin hinter dir. Hab ich jetzt gerade gesehen gehabt. Wow! Du hast mich umgebracht. Warum hast du das gemacht? Autsch! Nicht hab ich gemacht. Nein, du hast mir nur dein Hinterrad in die Fresse gehauen. Ich bin ausgerutscht. Ah, okay, kann passieren. Shit! Look out! Behind you, Vincent! Whoa. Watch out! Oh, shit! Wey, du Person. Oh. Gib Gas! Gib ich Gas, gib ich Gas, gib ich Gas, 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 Windkammer, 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 Kammer. Fliegen! Wow! Shit! Geil! Bra! Geiles Szenario. Ja, Mann. Heftig, heftig. Oder irgendwas. I'm flying! Did you see that? Ich fliege. Sehr fliegen. Looks like they stopped the shooting. They must be up to something! Keep going! Person, so ist weg. Du Bastard! Incoming! These guys are crazy! Wow! Alter! Wow! Wow! Die Missgeburten! Alter! RPG, was? Alter! Wieso hassen die mich? Oh, shit! Bös! Damn! Bin ich jetzt gelandet, Mann? Scheiß drauf, Alter! Bist froh, bist nicht da, wo ich bin! Nein! Fuck. Böse am Bombardieren. Oh, shit! Ich fahr einfach irgendwo durch den Wald. Du hast eine schöne Aussicht. Dankeschön. Oh, Bin ich tot? Oh nein, ich lebe noch. So knapp. Fuck, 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 fuck. Hallo, Bruder. Lass mich aufsteigen! Fuck, fuck, fuck! Oh shit. Das kommt nicht gut, Mann. Das kommt gar nicht gut. Oh oh. Kurva! Hast du ja gesagt Kurva? Kurve! Ah. Enorm. Alter, das ist wirklich schwer zum so. Okay, aber es geht. Jetzt weißt du, wie ich mich fühle, wo du im Auto gefahren bist. Spring, du Nutte, spring! Hui! Gib Hand, du Nutte, gib Hand! Shit! That was close. You okay? Yeah, I'm fine. Hey, Emily! Great flying! You guys are crazy! Vincent, you're gonna have to pay me triple for this. Okay, ja gut, das ist jetzt verständlich. You're not gonna hear me say this often, but thanks. You too, Leo. You know what? I think I'm gonna write that letter to Carol. That's a great idea. Hey, Emily, you have a pen and paper? Wait, now? Why not? It's a long way home. You got anything better to do? Not really. All right then. Okay. Blub, blub, blubber, blub, blub, blub. Gutes Zeug. Ja, sieht aus, als würden wir uns langsam am Ende von der Geschichte nähern. Ja? Ja, so. Schade. Ja. How are we doing? We should be landing in 10 minutes. Okay. What's Leo Ja, up to? hast du gemerkt, am Anfang Sleeping. Hat es die About Uhren time to wake him gestört, up then. das Splitscreen, aber Ja. jetzt hat man sich Uhren schnell dran gewöhnt. Are you Ja, okay, voll, Vincent? Irgendwann gewöhnt man sich daran. You Aber sure? es ist halt, ich habe mir einfach I'm irgendwie fine. Müssen vorstellen, so wie wenn ich jetzt mit jemandem Leo, halt das what? Gerade auf meinem Bildschirm am Zocken wäre bei mir Ja. Ja. We there yet? Dann geht's ja auch. Außerdem ist auch gar nicht schlecht gewesen, zu sehen, was du machst. Eben. Ja, viel besser, weißt du, wenn ich anfange nach oder so, dann siehst du wenigstens warum. Voll. Dann muss ich es nicht immer erzählen. Ja. Heute Abend dann nochmal mit dem Kollegen, der will auch nochmal. Easy, easy. Also muss Ah, jetzt gehören wir wenigstens zu den ersten YouTubern, was durchgezockt haben. Zu den ersten paar Millionen. Ja. Du blöde Bitch. Hure hat uns Das ist verraten, also hä? eine Note. Dreckige kleine Schlampe. Darf Ich man habe doch nochmal? gesagt, Everybody stand down. Emily, das muss Unglück bringen. Das kann. Nein, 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 das geht nicht. Darf man zur Polizei arbeiten kommen? Alter, ich habe mich gerade voll müssen beherrschen, dass ich nicht in die Pong reinlache und den ganzen Rauch rauspuste. Ficken. Deine Mutter, Here you Mann. go. Good job, Vincent. The fuck? Was? Oh, I'm sorry, Leo. Elendige Was? Drecks Nutte Sohn. Es tut mir leid, Bro, nein! Das. Was? Ich bin ein Verräter! Was? Darum habe ich so pussyhaft so selten jemanden umgebracht und alles, Mann. Scheiße. Alter, bin ich ein dreckiger Bastard. It's all there. Count it. Looks about right. Yeah, of course it is. You can always trust me. I'm not trusting nobody, my friend. Just saying, I'm a trustable guy. Yeah, I'm sure you are. Here you go. What do you think? Huh. It's heavier than I thought. It is. Pleasure doing business with you guys. You too. All right. He's got it. Finally. What the fuck are you doing? Shit! Shots fired! Shots fired! Go! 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 Secure the area! Move in! Officer down! Somebody get a damn ambulance! Gary, stay with me. Please. I'm sorry, please. Somebody call an ambulance now! Hey, listen, Leo. You're in big trouble, you understand? Where's Harvey? Where's the Black Orlov? What are you, deaf? Well, you think you're funny, don't you? What, you think you can just go and sell it on a street corner? What are you, stupid? You that stupid? It's all gonna rain down on you hard. You got it? You're gonna have to talk at some point. You understand? He's not gonna say a word. Yeah. I know. There's only one option now. I'll get someone on it. James, if you want Harvey and the Black Orlov, this is the only way. Just put me in a cell next to him. Mm-mm. You're too close to this, Vincent. You better sit this one out. Gary was my brother. My flesh and blood. And he's dead because of me. I put him in that situation. I need to do this, and you know it. Just make it happen, James. You're under arrest, Leo. It's over. Nobody move! I'll fucking kill him! Only making it worse. Du Nuttensohn! Alter, es tut mir so leid, bring mich um, Mann. Get out of my way! Stay away! Sichert euch! Geh weg! Geh weg, hab ich gesagt! Alter, fuck, das ist jetzt so ein harter Mindfuck, Mann. Ach du Scheiße, ey. Bad, Alter, bad, Mann. Get in the fucking car! Innen, du Nuttensohn! Scheiße. Alter, nein, Mann. I fucking trusted you, Vincent! Leo, you need to calm down. Calm down! Are you serious? Look, I know you're angry. Angry? You haven't seen me angry yet, you backstabbing pig! Please, just calm down. Shut up! Just shut the fuck up! Du musst mit mir. Stop the car and let's talk this through. There's still a Sicher chance nicht. for you to do the right thing. The right thing, huh? Alter, ich weiß grad gar nicht, was sagen, Mann. Right out of your face! So shut up! Mein Brain ist gefuckt, Mann. Scheiße. I'm really sorry for everything. Please stop the car. Sorry? You're sorry, huh? I can't believe you fucking rat! Alter, Psycho. Alter, fuck. Böser Mindfuck, Alter. Ja, Mann, mit dem habe ich jetzt überhaupt nicht gerechnet. Hey, Wasser. Ah, du Nuttensohn. Yeah, just a bit more. One more should do it. Fire! Fuck off! Du blöder Wichser. Alter, ich kann nicht wieder an Bord kommen, das darf jetzt nicht so enden. Mann. Hurry up! He's getting away! Come on! Come on! Right, answer. Go, go, go! Alter. Alter, na. Ja, jetzt soll ich auch noch auf dich schiessen. Ganz klar, ja, sicher ganz klar, Mann. Als ob. Alter. Obwohl, komm, nein, jetzt bin ich, wenn ich schon ein Jacke bin, dann richtig, Mann. Alter, gut, komm, ich bin Bull, also. Da down, bitch. Du hast definitiv die falsche Rolle. Da down, bitch. Gotta go faster! Ich fick dich. Oh, fucking insane, bitch! Da down. Intercept them at the right time, Emily! Sie fliegen! Boah, du Wichser! Ja, land noch langsamer! Tot! Allahu Akbar! Ah nein, ich bin am Bull. Ich darf nur auf dich schiessen. Ha. Ah. Oh shit! Oh. Boom. Hab ich nicht gesehen. Leo tot? Leo tot. Kannst denken, du. Nein, ich habe ihn nicht gesehen. Ich habe ihn nicht gesehen. Aha. Leo tot. Siehst du? Ich sehe nichts. Leo tot. There! Fuck. Down on the right! Tut mir leid, ich muss dich weiterjagen. Okay. Ein bisschen beischiessen oder so. All right! Come on, hurry! I'll go this Egal, way. wenn wir dann nachher noch gegeneinander kämpfen. Ah, ich mach dich fertig, Bitch. Rock bottom! Ah, ich muss dich verhaften, es tut mir leid, aber das wird passieren. Ich warte nur auf dich, Bitch! Get out of here! Go! Don't do anything stupid, Leo. Shut up! Just go! I don't want to hurt you, Emily. Just get Von out! dort hast du die You know I can't Scheißweste. do that. Don't fucking push it! This Das is between könnte me and möglich sein, Vincent. ja. Now get the hell out! Get out! Go! Leo! Oh, du Nuttersohn, wo Please bist du? stop this! How does it feel to stab someone in the back? I know you're disappointed, but Harvey killed my brother. I had no choice. I can't fucking believe this! I'll talk to the captain. We'll reduce your sentence. My sentence! You're a dead man, you piece of shit! What about your son, Alex? Shut the fuck up! Don't you mention his name! You don't get to mention his name! You hear that, you piece of shit? You're a dead man! You piece of shit! Alter, die Szene tut so weh, Mann. Das, oh, fuck. Es tut mir Oh, leid. ist das jetzt ein Standoff? Alter, fuck. No. Ich weiß gar nicht, wo ich durch kann. Wirklich? Kein Plan. Da geht's nicht I wonder durch. where that pig is hiding. Ah, There you are, you little shit! Where are you at, Leo? Let's put an end to this. Ey, das ist ja voll abgefuckt, Alter. Ich Show schwör. yourself! There's nowhere Der to run! Battle! Alter. Fuck, Bro. Give Oh. up, Leo! This won't end well! God damn it! Leo, come on! Fuck. We don't have to do this! Scheiße. Nuttensohn! Alter, irgendwie fängt mir das Herz abpochen, Mann. Scheiße. Ja, ich schwör. Oh shit, Alter. Wenn, dann kämpfst du mit mir auf dem gleichen Level. Wow. Chill de Leben, Alter. Chill de Leben, Mann. Oh, Nuttensohn! I got plenty more bullets! Polizist böse am Abkacken. Ja. Oh shit, Alter. Throw your gun! Fucking do it! All right. Now! Easy. See? It's down. Push it away! Leo, don't do this. Shut up! On your knees! I said on your knees! How do you feel about this now? Ja, hast du noch mehr Schmerzen, ja? Geh einfach drauf, du Drecksbull, Mann. Ja, was? Jetzt müssen wir noch boxen, oder was? Faustkampf, Faustkampf. Alter, das ist ein heftiges Andi, Mann. Ja, schon, Mann. Cool! Nu hure Fuß. Ein Punch in die Vergangenheit. Denk an dein Kind, Mann. Denk an dies, Mann, und an deine Frau, Hure. Ah, was? An dein Kind hast du nicht mal gedacht, du elender Bastard. Deine Frau hat dich verlassen. Alter, nur ein Schlag von dir und ich bin tot, Mann. Friss! Ah, jetzt den Golf, hä? Geht doch. Oh, da gibt's sicher irgendwie ein Quicktime-Event oder so, Mann. Oh shit. Oh shit. Besser habe ich die Waffe. Ja, ich würde auch Als meinen. du. Ey, ich meine natürlich, nein, ich muss gewinnen. Ich will nicht schiessen. Tschüss. Nein, ich will nicht. Ich will nicht, Mann! Ich muss jetzt das ernsthaft machen. Bro, ich has verdient, Mann. Leb wohl, Schweinebacke. Ich genau gewusst, dass es so kommen wird. Es hat müssen so kommen. Ist nicht vermeidbar gewesen. Ah, böse, Alter. Give my letter to Carol. Ah, hart ganze Hut, Bro. Ja, Bro, es ist so viele Jahre her, wo mich ein Handy so mitgenommen hat. Ja, Mann. Alter. Das war damals Assassin's Creed 2 gewesen. Ey, das ist so lange her, Mann. So ein gutes Ende. Ah, ich würde So eine sagen, geile bei mir ist das letzte Mal The Last of Us gewesen. Ja gut, The Last of Us, ja. Das habe ich natürlich nicht dran gedacht, aber... Voll. Aber, boah, ey, Ja, ne. Scheiße, Mann. Ich muss sagen, echt geiles Game, geile Geschichte. Hammer. Geiles Gameplay. Aber ouch, Mann, der Schluss, der tut voll weh. Ja, schon. Er hat dir nicht können in die Augen schauen. Verstehe ich. Carol, I just want to say that I'm so sorry. I'm sorry for the broken promises and not being there when you needed me. I'm sorry for no longer being the man you fell in love with. My biggest regrets are all the moments we didn't get to spend together. From now on, I don't want to miss a second together with you and our beautiful daughter. If you let me, I'll be the husband you once loved and the father I know I can be. Yours forever, Vincent. Hey, buddy. Hi. Hey, Linda. Are you guys ready to leave? We are. Are you sure no one was following you? Yeah. We're fine. Let's just get going. Are you okay? I am. I'm fine. Schade, wenn einem echt so etwas wird passieren. Man kann gar nicht mehr damit leben. Aim! Fire! Aim! Schon. Fire! Aim! Fire! Ausser du hast halt selber eine Familie, die du musst beschützen. Fuck. Shit. Ja, das hat mich jetzt wirklich gerade ein bisschen mitgenommen, Mann. Scheiße. Richtig, Mann. Shit. Alter, ist das heftig, ey. Ich brauche jetzt erst mal einen Bon, Mann. Fuck. Nein, ich muss sagen, Entwickler, super Arbeit. Ja, Mann. Respekt, Alter. Hammer Game. Hätte man nie gedacht, dass so ein Handy dabei rauskommt. Voll, Alter. Eben, das Gameplay und alles ist ein bisschen gewöhnungsbedürftig, aber Alter, die Story, die macht das so etwas von weg, Mann. Das, oh. Also wirklich, du fühlst mit, wie sich die Charaktere sich miteinander interagieren. Ja, Also, Mann. du merkst einfach, wenn Ja, eben, so ein Spiel hat mich schon lange nicht mehr so emotional getroffen. Ja, Tönt schon, Alter. Tönt zwar scheiße, aber es ist ja so. Ja, nein, es ist eindeutig so, Mann. Ach du Es hat in meinem Scheiße. Leben einige Spiele gegeben, die mich sehr stark getroffen haben. Und das ist ganz sicher eines von der härtesten, die ich. Alter, Bro, es nimmt mich jetzt noch mit, Mann. Scheiße. Heute Abend werde ich nicht einmal mehr schlafen können. Oh, Nein, fuck, also, Alter. es war echt geil gewesen, also wiederholungsbedürftig, je nachdem vielleicht die Entscheidungen genau andersherum treffen. Aber das nicht im Livestream. Das werden wir privat irgendwie mal machen. Würde ich auch meinen, Mann. Ja. Hat auf jeden Fall Spaß gemacht, der Livestream. Danke vielmals fürs Zuschauen. Danke Und an alle. Eben da Wenn es euch noch. gefallen hat, subscribe. Also like. ich lasse auf jeden Fall da jetzt noch im Livestream den ganzen Ding durchlaufen, weil das haben die Entwickler jetzt auf jeden Fall verdient, Mann. Genau, also ich gehe jetzt auch mal eins rauchen noch. Shit, ja, ich bereite da mal meine Bong noch ein bisschen vor da. Puh, Alter. Habe ich echt nicht damit gerechnet, Mann. Ich habe ein ganz anderes Ende mir vorgestellt. Also, als ich gerade gesehen habe, die Polizei steht dort, habe ich gedacht, gut, jetzt gehen wir wieder zurück ins Gefängnis. Ja, Mann, habe ich auch Und dann hat's gedacht. angefangen. Also ich habe zuerst eben so gedacht, ja gut, jetzt entkommen wir irgendwie und dann wird es ein Inselleben geben, so schön im Paradies und alles und ein bisschen untertauchen so. Und ja, dann dort mit der Bulle habe ich so gedacht, boah, die Drecksnotte hat uns einfach verraten, aber Alter, der Fick nachher, Mann, scheiße. Mit dem habe ich echt nicht gerechnet, dass der Vincent einfach ein Bull ist, Mann. Ich auch nicht, Mann. Alter Gott, verdammte Scheiße. Und klar ist es hart gewesen, dass sie ihn jetzt hast müssen umbringen, aber ganz ehrlich, es ist verdient gewesen, Alter. Er hat dich voll hintergangen, Mann. So noch irgendwie, oder? Nimmt's Fuck. Wunder, wie es anders rausgekommen wäre. Ja, schon. Wenn er gestorben wäre. Das müssen wir unbedingt dann noch ausprobieren. Ja, eh. In dem Fall gebe ich mir nächstes Mal Mühe, dass ich die umbringe. Alter, ich kann irgendwie einfach nicht können, so nachdem du so hintergangen worden bist, Mann. Das. Nein, ey. Richtig böse. Halt das schön alle Schutzblech wegballert und so, aber irgendwie auf dich schiessen habe ich nicht wollen. Hauptsache auf dem Boot, gell? Ja. Ach komm, fuck, jetzt bin ich schon der Kopf in der Schweiz, ja. Ja, komm, ey. Ich hab mir so gedacht, Alter, wenn schon, dann schon, Mann. Komm, jetzt hab ich eine Knarre in der Hand und schon dich ballern, also ballern. Oh, shit, ey. Nein, wirklich ganzes heftiges Spiel. Absolut sein Geld wert gewesen, Mann. Also, ich habe am Anfang ein bisschen weniger erwartet für das Geld. Ja, voll. Ich auch. Also andere Leute, die da irgendwie ein Spiel für 80 Stutz sind tausendmal schlechter als das Spiel. Voll. Alter, ein Spiel, das ich einfach nur kann weiterempfehlen kann. Auch wenn man jetzt da Leute hat, die uns wirklich die ganze Zeit zugeschaut haben und jetzt schon das ganze Spiel gesehen haben, spielen es selber nochmal. Das müsst ihr wirklich selber fühlen, ey. Das ist ja so, nur zuschauen, das ist nicht das gleiche Feeling. Nein, Mann. Das ist mir ja so gegangen, eben gerade mit Dings, Last of Us. Dort habe ich auch zuerst ein Ding geschaut, ein Let's Play davon. No, ah fuck, jetzt bricht dann mein Stream ab. Aber eben, dort habe ich auch zuerst ein Let's Play davon geschaut und nachher dann noch da eben selber gespielt gehabt. Alter, das ist ein böses Spiel, Mann. Ja, jetzt ist der Abspann fertig. Dann würde ich sagen, wie gesagt, ich bedanke mich herzlich fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt die Story auch so gefühlt wie mir. Und bis zum nächsten Mal. Danke vielmals und ciao zusammen. Das wünsche ich meinen Zuschauern auch. Ich wünsche noch einen schönen Tag. Wie gesagt, kauft euch, wenn ihr es ausprobieren wollt. Es ist wirklich ein Hammer.